Ja, hätte ich nicht mehr. Ich glaube, man hat da nicht mehr nicht mehr abtippt. Hast du es auch nicht mehr? Já, svona ef við lítum á síðasta leik þá eru það allt annað leikur hjá okkur í 60 mínútur Þannig að, jú, en eiginlega maður pínur svektur að við höfum ekki klára leikinn Því að við vorum alveg með hann í höndunum, hefðum alveg geta klára Vorum yfir á tímabiliðanu og við missum þetta út af svona okkar eigin svo bara klaufaskap Þannig að við hefðum eiginlega vilja vinna leikinn En svona ef við miðum með þetta í síðasta leik þá eru að sjálfsögðu miklu sáttari með þetta Margt sem ekki var að ganga upp þegar við vorum að fara í gegnum síðasta leik í dag Já, bara svona bæði og, jú, því það margt sem miklu betra hjá okkur í dag en það samt mikið á svona litlu hlutum sem að við vitum að við þurfum að laga til að komast á næsta level og það okkar markmið að komast í næsta level við sjáum alveg mótin ekkur og þetta besti liðanum og við eigum alveg sjensi í dag en við þurfum svolítið að fara að spila betri heildar handbolta með meiri aga til þess að komast á þeirra level Sjóknarleikurinn kannski sem að vanda meira upp á eða? Veit það einnig, ég veit ekki hvað það það þú veist, nákvæmlega, ég held að sé hægt að laga margt á báðum stöðum en sóknarlega náttúrulega kannski væri hægt að fá fleiri leikmenn sem eru kannski að stíga upp sóknarlega, þú veist, ef við tökum til þessum alltaf Karen en þú veist, hrafnildur hann að standa sig að leysa það verkefni mjög vel þú veist, Ramón eiginlega einan að vinstra megin þá vantar einhvern meira með henni þannig að auðvitað væri náttúrulega miklu betra að það kæmi fleiri upp sóknarlega þú veist, varnarleikun okkar alveg þokkalega þéttur og við stöndum alveg ákveðlega varnarlega þannig að jú, kannski frekar að laga sóknarlega Markvarslan 31 varði bolti í dag Bara Flóra, geðvik sko Hún tók bara, tók sitt og reddaði okkur oft líka var að taka dauðafæri og svona og bara það mjög auðvægt að geta trist á hún og frábær markmaður Komin í, já, landsliði komin í ákveði frí Hvað það þú gerir í fríinu? Þú komin í frí úti? Já, ég fer út 20. júli til Þýskalands Þannig að svona frí, þetta verið virkt frí, maður alltaf hæfa sko en þetta gott að fá komast í smá sumarfrí og kannski kíka til útlanda og eitthvað svona sko en hérna, maður alltaf með handbóltan í höfðinu, þannig maður alltaf hæfa Sefum við hann undir kottunum? Eiginlega sko Já, takk fyrir þetta Já, takk